Kardo Nilimonjorong Pipi Pinibirta Arjuponita Bini Hanserong Thurpak Pen Rong CSI Kiklem Pini Jangmi Puni Paisir Kebarni Bom Kuruani Lakha Krigetom Langhin Angkang Kepalo Bini Hanserong Ara Thurpak Pen Thiri Atawar Barla Poro Holote Lang Gethevera Jok Thiri Atawar Lang Pon Lapsi Lang Aphan Ke Khangasai Kiklempon Jongpon me Bini Hanserong Thiri Atawar Kanglem Laba Pathak Apong Lo Pin Poralo Langhin Emisi Mati KACEM Lapen Dipu LAC MLA BDS Singling Atomaphan Bangso Thiri Atawar Kanglem Ledet Jiaphan Border Pitching Mati Arlong Kiden Kehangdap Bonta Non Puanta Nangki Pipedada Jok Pini Bini Hanserong Arat Thurpak Pen Cheke Somla Pen Sang Tiki Buyasai Claim Nang Kokloputa Nang Pachinidun Athi mo Bini Hanserong Arat Fijuk Fejak Ler Bopsitame Labang So Tawarsi Dam Nang Kokpupu Mathasi Labang So Sai Claim Nang Kokloputa Nang Thandon Lasi non Prabjin Pen KAC ki Japon Mate Ningki Minaya Bangfu KAC CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Thiri Kidamatawar Langke Pon Labadim non Prabjin Pen Border Pitching Mate Arlong Kidenasai Nang Pibek Nang Popusi Bini Hanserong Sarpen Danglok Rong Arata Tumpen Chuningri Pedopon Samilang Sopen Long Morning Tea Karbi Anglong News Jangmi poni Paisir Kep Arni Pirthe Adang Pen Pache Tondunsi Jinthong constituency arlo nem arong along tami Easter Sunday mati Jisu nangkering thu amai ketalon pon Bangso ketalon pon amai along alo hiaman pen kache tongdun la per Paris father priest pensi kecheng pen kijut an chepahem phupon lo Lapen labang so amai along amondoli tin pen chetong dun si RDP dun lapen kache tong arat atum aphan arnam alam mati Jisu nangkering thu alam rat atum aphan father priest pen than pachini pon Lapen ke pachini pon thuke sarang sob circle pen pater pi pon si nem arong along labang so ajai me kedeng pon pusi than pachini pon Jinthong pen Martin England Karbi Anglong News Lakha hini Karbi rong sobi seng England arong artaning kan phokep ke chok ke cheng si arni ke paman pon Lakha truck bithung reng thama constituency ke parlo lakha hini Karbi rong sopi kado kawe pen sarbang plikep chingrum pet pen seng England arong artaning kan phokep ke pleng ke chok pon pura ser talin mate golden jubilee ke talon ponji aphan pura lakha hini Karbi rong sopi LP school patho aklam along bangso golden jubilee ke chengsiarni paman ponlo Lason si ke chengsi golden jubilee ada porphai truck sira achitim apor pen lama pangjar pon lapen labangso arong along ke chengsi nangki do lapen karlitang abang phubang phiatum aphan an chiki moasai ada porphai ner kebra achitim apor pen dengponlu Bangso seng England arong ke damtang 1973 aningkan si amahang pathek ponlu Lason si pining story hini rain kora ke thom aningkan an nangkilig anki arta ningkan phokep nangke chok aningkan du lapen bangso seng England amikar arong along kado kawi don ner kebra trok so se ahem tun aphai nang pleng tangdu Lason si kado kawi don ner kebra trok ahem tun arat do an jasemet dak rong asar alangli ke charimate ke klem ke dam ke mesen ajok kibi ki thi pen chenglok riso ejang sarpi sarphu do an rong asar karjap thip ason nilitum do an sitami alangli rong asar along si arjap dunji pusi halabang so arong asor pherang ke thengno than pachini pon Lapen bang solong mephu bidyatimu dun mephu rajen kathar bidisar sikari kathar alangli tumpen chepater pipon si jangmi poni Paisir kepen kep nini aparman golden jubilee ketalon kepa do ponji lapen bang so ketalon ponji along ason son ka chepate hai hui sitami pedo ponji puta than pachini pon tum long le phelang riya nai phi bang phu bang phi phasi tum pini chikemu pon lo adon arab asu tum sidak pinga chikemu bang lo aning sampen ke horbong the ara kadhir lapen ke chu hormu thisre kumbong ta ban pilo kasi along itum phan itum chikemo me one along itum ke itum aphan ladak kolongariap na pripi atum abang phu phasi tum pini chikemo pon lo asitum ka do westame aga prek kamatha dami ke klem am hi bang mang nei lo na situm ladak ka biung sepi plang ke number 1 number 2 diramuk mukhimar on tame Domi pian tame dak si pini ladak la bangso puram mata bangso mai apichin men tim chisik pon
Dilai pen hidipia dagato waralong karlo pen bait kachi tongajok bait kibega bang phula pen kachi thabdona bang ahiring tangrak pen arenga hukiso pini bhom kuru ni phaiser kep jangmi chiklo analo por phai hinia por malom dilai pen hidipia to warada dong thebangalong dilai pen kuligawa hep kachi dambom apache bait registration number AS05K 0674 kedamahut toware bengan dipu kedam jipu kepangno kar registration number AS19M4781 abang kipaprap pikajok men apachia bite pen kachitong derajok ahiring tangrak pen bite kibek abang akeng chinglok petla pen kachithabduna bang asupo osota ari chinglok edan pin lopusi birta kirib dun bomahut hadak kidora datum nang pachini dun lapen tong sekot pen kiso kilangji phanpu dilai state dispensary along pon et lopusi nang pachini dun Api dilai pulis tumta adimalongan palidun si arona tengpet sai chiklempo. Bukajan pensar kurube Karbi Anglong News. Richomili Baptist Church along Jisukit hipen kithor ajaime ketalon pon. Lakhang ko phonilip MSC constituency ke parlo Richomili Baptist Church along Jisukit hipen kithor ajaime talon pon. Lason si ni phai tropen sirkep arni an Bible kang chap ajaime en pon. Athi bi ke en pon laki Christio si ilitum apap alar apra chipi detlo. Roman angdeng pi pho angdeng so nerkep speaker laki Mr. Kajimon Ingti NKBA evangelist penajok si Bible alam kethan pedor ponlo. Ongdong Richomili Baptist Church adon tin doan members adon chingrum pet pensi mesen me et pensi jisukit hipen kithor ajaime pachon ponlo. Choki hola pen Philip Tiso Karbi Anglong News. Dongkam kamarong supia long Congress ayasa hemalong pini jai Bharat Satyagrahat palam thi en pen pini maikang ni. Pini ni phainer kep jang mi chiklo dongkam kam arong supia long Congress aya party pen non malam social media long kachi thanglo pirthia long kiplang nai ing deng hini. Gotom madani koson pensi alang long tangka kiwang la pen koson pensi alang pirthia long ing deng hinian kiplang kilidun rokma popathak Congress aya party pen labang so pathak lordak pen nang pachini wek ji pajok Congress aya party athum do disang sesi chisong pon bomlo laben non kiwang ji suri hini ra ingko ra planning kan election ke Congress aya party athum si sarkar ke charipon wek poputa APCCMI phu RP Sharma hin pen lordak pen than pachini pon laben ke non election ke Assam kang ta mai phu RP Sharma pen non ke bang ji election ke chikli ke bang ason si hijuk to chi pusi lamthi jai pon lapen ke non head jong diphu birla pen romplem plam chileng atowata kilometer kritrok si an nitrok siang bong patang dat ke lamso kalilo lapen ke misien ji atowar kalilo lapen ke lahaya tangka ke dispursi chilela popusi maipu Sharma hinpen lamthi arbok pon lapen pini labang so mayalong alhi sarpoman pen chitong dun laki APCC maipu RP Sharma abarim MP lapen ABPCI along General Secretary Nirmal Langthasa West Karbi Anglong maipu Singteron abarim Executive Member Elising TP abarim EM lapen kithi kidingatum chitong dun pen mai pijut pon. Next report Karbi Anglong News.